Aziya structure part 18 mazé saiyúm añára, endilla eggúa hotá no hoiya, añáráttu mamala yíanor babote zanon dorkar. Añáráttu yíanor babote taakid gorá dorkar. Añáráttu cíkon dorkar. Añáráttu lekíbar dorkar. Eén eggúa no hoó. Tóile aziya part 18 mazé añára structure ibáre saiyúm. Hás gorí beca beci zoruri óibo, video share goríba. Tóile structure óilde need to. Need to. Need to mani óilde dorhar. Tóile ibá uses óibo de subject plus need to plus verb one. Subject plus need to plus verb one. Need to mani óilde dorhar. Añáráttu yían taakid gorón dorhar. Añáráttu yíanor babote zanon dorhar. Héndilla eggúa no hoiya, tóile ibáre sai. Tóile need to mani óilde ki? Dorharoré hoó. Tóile beca beci lot faiba use goré de eçé. Tóile añára endilla need to loiyóre use goré de endilla añára hoeggúa sentence ore sai keéngorí use goré, hondilla goríyóre use goré. Ar video share goríban, onor eggúa share olla buliyóre ar eggúa báilla help loit fare. Aiyó tóile sai, number 1 mani óilde, I need to know. Zana dorkar, añáttu zana dorkar. I need to know. Tóile I need to know zagar mazé, I zagar mazé oinno subject use gorí fa, know zagar mazé oinno verb use gorí fariba. Buzí faijjó buli acá gorír. Tóile I need to know, añáttu zana dorkar. Tóile number 2 mazé sai, I need to learn, añáttu cíkar dorkar. Añáttu cíkar dorkar. Añáttu cíkar dorhar eén hoó de, añáttu cíka foribó. I need to learn. I need to learn. Añáttu cíkar dorkar. Tóile number 3 mazé sai, we need to write. We need to write. Añáráttu lekíbar dorkar. We need to write. Añáráttu lekíbar dorkar. Tóile yiáñttu dike subject hom ódde dekíle need or zagar mazé s aibo saiyó, yían kiyal goríban. Zemon he hoilé mottor need or mazé s aibo. Tóile number 4 mazé sai, I need to review your book. Añáttu tor book íba mani review goríbar dorkar. Añáttu tor book íba review goríbar dorkar. I need to review your book. I need to review your book. Tóile number 5 mazé sai, we need to buy more books. Añáráttu beca beci book kinibar dorkar. We need to buy more books. Añáráttu beca beci book kinibar dorkar. Tóile number 6 or mazé sai. Number 6 or mazé óilde, I need to go. Añáttu zaibar dorkar. Añáttu za foribó, hámaká za foribó, eén no hoiya. I need to go. Añáttu zaibar dorkar. I need to go there. Añáttu héçe zaibar dorkar. Eén no hoiya. Tóile go bade there dit fariba. Tóile there or zagar mazé oinno zagar nam dit fariba. Tóile number 7 mazé sai, we need to know about this issue. Añáráttu mamala yíanor babote zanibar dorkar, zana dorkar. Añáráttu mamala yíanor babote zanibar dorkar otóba zana dorkar. We need to know about these issues. Añáráttu mamala yíanor babote zanibar dorkar. Tóile number 8 mazé sai, we need to investigate. Añáráttu taakid goríbar dorkar. We need to investigate. Añáráttu yíanoré zañsa basa goríbar, taakid goríbar, yían keén keén óiye de yíanor taakid goríbar dorkar. Investigate that. Yíanottu oinno ekkán giya dit fariba, yían hono ekkán nam dit fariba. Tóile number 9 mazé sai, we need to know more information. Añáráttu beca beci information zanibar dorkar. We need to know more information about that dit fariba. Añáráttu yíanor babote beca beci information zanibar dorkar hoit fariba. Tóile information bade kintu oinno word zura dit fariba. Tóile añára number 10 mazé sai, we need to help him. Añáráttu hítare modot goríbar dorkar. Añáráttu hítare modot goríbar dorkar. We need to help him. Acá gorí buzí faijjó buliyóre. Tóile ebáfe gorí onora use gorí fariba. Tóile subject or zagar mazé onora oinno subject dit fariba, oinno nam dit fariba. Tóile verb or zagar mazé oinno verb dit fariba. Ebáfe gorí onora structure ibáre use gorí fariba, daily life or mazé oinno zon loiyóre, fuañijja ókkol loi, bondú bandób ókkol loi hotá baccar mazé use gorí fariba. Ar video sairé keén lage comment box or mazé zanaiban. Ar video beca beci share goríban, onor uggwá share olla buliyóre ar uggwá báiyolla help loit fare. Acá gorí buzí faijjó buliyóre. See you next video.